inted Apo ni Jesucristo, imay nga waya-waya natay gapo tibas basol ko ngem nagbiag ket adda ita ijay gloria gapo nagbiag adda masakbaya gapo nagbiag awan dandana gaput ammo tengel na tiyempo adda pateg daytoy biag ko gapo nagbiag nakaay-ayat di kayanak nga eggaman adda ragsak ditoy rigna ngemada dita pay tinamnama ken Kristo amin problema abaken na gapo nagbiag adda masakbaya gapo nagbiag awan dandanag gaput ammo tengel na tiyempo adda pateg daytoy biag ko gapo nagbiag tundom tenga dakkel na karayan lasatek nga ikariga